Bárshege sálem, doslar, sizler menen Jeńis Gamer. Búgin sizler menen Car Fight Tycoon oyının oynap, házir alıwǵa háreket qılamız, doslar. Doslar, men bul oyındı aldın kishkene oynap em. Men usınday dárejege ákeldim, doslar. Mine, mınanda ekewin ashtım. Uzaqlastırıp kórseteyin. Oyın haqqında azǵantay maǵlıwmat bersem, doslar. Bul oyında mashın buzılıp keledi, mınday jerge turadı. Mine, mına jerde ońlaydı. Mine, ońlap atır. Mına jaq bette juwadı, juwıp atır. Men mına jerde, mına mınadan tısqarı, mında, mına jerde jáne bir biznes mında. Aqshasın dep alıp otırasız. Mine. Ózi kelip tolıp turadı mında. Jáne 140 mıń. Mına jerde de bar, 200 mıńǵa ashıladı bul. Sonday, doslar. Bári, doslar. Durıs zat bergen joq. Tak, endi. Nede neshe mıńǵa ashıladı? 500 mıń. 500 mıń jıynaladı. Aqsha вообще azayıp qaldı. Doslar, usınday oyın sizlerge jaqqan bolsa, yaqshı. Doslar, men mına ekewin ashıp qoyıppan da endi. Aqshalar shattırlatıp alıp otırasız, shattırlatıp. Endi ne jerge qaradıq? 200 mıń. Jıynalatın pul ańsat jıynaladı. Házir ashamız bunı. Áne. 16 Ford. Elon Musk, Elon Musk. Bala, bala. Bunnan hám kóp aqsha tapsańız boladı, doslar. Çıtırlań, çıtırlań. Doslar, video jaǵıp atırǵan bolsa, kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, komment jazıwdı umıtpań, doslar. Ashıla ǵoy, aqsha. Doslar, endi mınaw usı zattı adam saylap kelse, 7127 000 beredi. Házir kórsetemen. Sol adam, alatın adam kelsin. Doslar, video jaǵıp atqan bolsa, layk basıń. Házir, doslar, mına aqshasın kóremiz házir. Birinshi ońlaw ushın aqshasın. Neshe mıń beredi? Bol, bol, boldı. 7127 berdi. 7 127 000. Doslar, sizlerge video jaqqan bolsa, layk basıp, kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpań, doslar. Sizler menen Jeńis Geymer boldı.